En klask ouz plan, droug mouget e korf ar mehet. Un abadenn zo kinniget d'or gant Radio Breizh a Splan. Lodenn gentan, Breizh a dezet o vunta war pennoù bras bet a yehet. Ata chilawerion a chilawerizet koutant brazom de ginnig d'or in abadenn newe diar en klaskaoù Splan. Ur wer diweza on eus komzet hag an ammoniak il a raint didrouz e Breizh. Izeo volaket ar gaoz ar un enklask neve, dir ben an enstedou, un plan igalek e sur. En bannet we an enklask e mizere daouvil daou ar nugen ar lerrienz plan. Lakadara ar vel ur kudennou yeret degaseg an enstedou se ar gorf ar moezet. Ni war nou e disklariet an ambredgerer a brodua ane neus kuden ur beut gant an enstedou. Met un diel webe savet e daouvil seitek d'agence ur yeret a emban ur rontrol per welare diwe ur bochat moezet. Izo e kinigam d'or roaen d'or de glevout istouer ur moezet o deus klasket chanchantrao a boutain ar penno braz bet ur yeret. Genan mima an introns plan, avid komz hag ur sujet son. El just ne vot ur roet irano kompren a red mat chilawerion a chilawerizet e kizidik braz certain klasko. Demator, itrons plan, penozei a genor. Ar matre a genor. Matre trudjari. Larry Dain, petae un enstud a de beda a servicha. Neuze an enstedou ve implijet gant ar maouezet evit an disila pe ar contraception de makarit. Kiniget oan evel dazon an disila peur bat just a war. Neuze kuit da gaout bugale da viken. An enstedou zo produet divar meskach metalou hag in emboudet e korzenou an uterus. Hag piou e produet an enstedou e sur. Gant Conceptus, un embregerez amerikan oa bet e penantra o da genta. Gwarzet e oa an enstedou e sur gate. A var l'air oa bet prenet Conceptus gant un embregerez alamand an a vezit sur a war, Bayer an inie. Ah ya un embregerer braze. Ped a dud o deus resevet un enstud else i brochal. Imboudet in bet ba korf daou an mil a vaouezet e bro France etre daouvil daou a daouvil seitek. Neus ket dizom lakad an dud da gousket evit stalia an enstedou. Ze zo koz e ben implijet ur bochad an teknikman. Enez oa memez teknik zo begret ar muageti e brochal a dalek daouvil naou, erve chifro zo berouet gant renerez yo olek ar yehet. Aya ur seurt, hag embannet zo chifro alive etre vroadel? Ya, gwarzet zo bet gant Bayer ur milion a enstedou dre ar bed. A brochal e a l'air e l'air ma zebe gwarzet ar muia, hag ar ver an hiver a anezidi. Neuze, daoran daougen 1000 enstud. Apala ur bern enstedou zo bet dwerzet i brochal. Ya zur an eke marteze. Er blavez daouvil triwer oa be emboudet 1000 enstud varnuyen gant ar gynécologorien. Me moezet zo o deus tchemeret ar gaoz avit diskouez efedou fal an enstedou e sur ar gorf ur meriet amañ i komans o en klask itrons plan. Setu, poan mu a bep seurt zo belaket varvel gant ar maouezet o doa an enstud. Skuiz der braz, poan ben, kudennou neurologel a betek beza dichouez da valek en memez. Ir a lesten e gurionez. Pemzek dregan eus ar maouezet e brochal o deus divizet dilemel an enstedou. Da la rede evit bet operetet 30.000 a vaouezet en hospitalou evit skarza an enstud e sur. A chanchet zo be un drabenak, djo alor en em sante ur moezet ur wer bo be dilemet gant an enstud? Ya zur, an darn vrasa ane oa ed o yeret var velat pa oa betenet an enstud. Neuzen e liamet ben dorben. Mar ne kekenez, start e ober a liam gant e sur. Bayer en oa divizet skarza an enstedou eus marad brochal e daouvil seitek. Hag eus marad a stadu unanet ur blav ar l'air. Me an emregere noa meneget oa blam da abegou kenwerzel. Neuze, naret en doa Bayer eve fe e sur koz an efedu hag ar c'hudennou fal var gorf ar maouezet. Pezo oa dielou o tiskouez ar control hag a laket douetans var surentez an enstedou. Bayer a pennoù braz bet ar yehed a anaveze an dokumantse just a war. Me ze zo eil loden an en klask. En klask ouz plan, droug mouget e korf ar mehet. Lodenn gentan, Breizh a dezet o vunta war pennoù braz bet a yehet. Ur moezet o deus bet de c'houzanv enstedou e sur o deus kaset o en klasko o unan a huit kaout responto, splant zo bet darampreg diouane hag a zo i chom e Breizh.
Ya, unan oa tapet fall gant an enstedesur hag unan a zo skiantourez e Brest. Bedin betek heja penadurechou ar yehet. A galarit lardin piouint? Isabelle Ilis en enigenta, pev ar bla hag anterkane, o chom basambriek. Laket oa bedei un enstedesur e miseos daouvil eiz, pegur oa o klask ur mod kontraseption hag abade da viken. Me goude an nevet michou oa komanset da vout fall tre ar jeu. Ber oa var skeven Isabelle a goude doa bet poant kigenou. A kolar a enerz betek boudrediet da implijout ur gad ur rul vid gelet monadoun. A gouret noe ur liam ge demplant tao e sur? A pas justu start war pranta de viti, koled o klask en emparea, a da c'holzen e gomprene ket ar vaouez eus peler e teu ar poanioù noa da c'hozanf. En despet d'an ol an proadennou oa be gret ne oa be ket kavet displegaden ebet. A d'ar poanzen e joje ket dei e c'halfe bout drefo d'an eustud. Penaos neus gouret ur liam ge desur neuzen? Drezi gwez e gurionez, a drugarez da destienou maouez e dal oa be embornet war internet. A neuzeit deus komanset d'ober al liam a divizet ren en klask en ezu. E daouvil seitek, noa goulennet Isabelle e vije tenne kuit er enstud. Un diviz a yae kontrol da alio medeseunurien zo. Posub oe be dilemet an enstedo e sur? Ya, me koulskoude ne oa ket be gret an enstedesur evit bout lemet kuit. Evit enem dizober anean oa ret tennak korzenou ar vaouez, neuze trompe de fallop, pe an uterus a bez memez. Justu ne santet en effet d'o Isabelle var e yered, ervez ar pez neus kontet diom. Chilavon manei. Ten a red ur burzud, din d'an un nebeud michou e helen kerzet en dro. E de war boan di war wel. Diskwezet peus ge dou en klask oe be skoet ur bern moezet ar al ge desur ur pen Isabelle. Ya vat, ur bern zo, me vel Sophie zo chom en arvor e bro gwenet. Seiz loa hag anterkan hag un enstud desur oa geti. Paket bet gant poanioù ben spontus, skuiz der braz, kudennou evit mont ar privechou memez. A klasket neus ober meur a dretamant disanvel a neus ket ini ebet zo e fedus. E touez an testienioù-al e c'haller menigi ema ini Nathalie, pe war bla a da ouegen anei, eus departament Ila-Guilen. Mer zeriet ebet e c'horfie. Gwezet gwelet neus e c'horf o vont var gosad, primor prima, din d'an un ebet michou. A naleket ober var dro e bugale bien ken memez. Gouzanvet il doit feu sérieux benel a gynécologique var meur alivé. Mais gurenel l'eau de maouezet de deus merzet oa eru o implant d'un utérus ar pezan e oa ket normal tamm ebet. Pe c'hoaz reouzo oa bet toulet ar c'horzenou gantan. Evit adkavout ur zemblant buez ordin e bet tenet an utérus du gantos tregom mil a maouezet e bro France e bet eken. Tena an ensteud net alfket de hachu ar hudennou pendaven, Hervez kevre digechou gouzan vedezet, ez eus distruj panek ebet tenet ma dan ensteudou. Me memestra, braz eus ar maouezet o deus gwelet dihed o yered o vont var velat ur vech bout tenet an ensteud. Daouz d'an ol desteniousen neus en klask ur bet a zisklaria ur liam etre an enstedo hag an efedo fall ar yered ur moezet. Non, guire, me zezo koz nalket ar maouezet o deus bet kudennou yered braz hag eus an implant kas o afer da lezioù barn a goulenn justice. Kondanet ebet bayer ur vech memestra, me de bro spang hepken. Estadu unanet a zezo memestra de denusker ebe sevet klem gant 9.000 a tregont maouez. Me devit tremen e bio deus ar proses oa be kavet gwelloc'h an embregerez peia ouzpen ur miliard a zo la deo. Ibrochal zo bet dur proses pe klemo douge ge moezet zo? Gant ar gevredigez rezist oa be klasket sevel ur c'hlem olek, me koledidoa ar gevredigez dirag ar justice e miz me daouvil daou var nugen. E modal zo ur bern mehed o ur prosesou o unan. A distrom bremañ ar histoire Isabelle ma fotador. Peta noe diuzet ober, pa oe di yered ar velat, ep an ensteud. Fator a deiz tourm just a war. An a de dar maouezet ez liam etre sur hag en efedou var gorf ar mered. Nez eo spen dar an mil a vaouezet e France zo gant an enstedo e sur a neus ket bet den o lardeo e c'halfe bout de risk bennak gant an teknik kontraseption ze. Plar sambriek doa savet ur gevredigez neuze e daouvil triwer a zo anvet alerte kontraseption. Ur romite eulian oe savet e daouvil seitek, goude ma oe embornet d'un dan evel ge dan ANSM, Agence Brodel sur antez ur louzeier, ur loden a gwen klaks zo be savet diar an dan evel se justoir. Setu, an dan velze zo be kaset gant ur skiantour de skol ar min. Lakadar a varvel ez eus ur risk yered anvet corrosion galvanik gant an enstedo e sur.
A gant ar ze c'haller displegar hudennou war korf ar maouezet. Koumanantet eo abet an denevel ze gant an ANSM, me ne ket bet emornet gwech ebet da vez ar rouet d'alen d'an ol. Me kazetenerion na kazetenerizet splan o deus kavet an danevel se a skinget an disoro. Ya, zo ken oa kuzet, me laket on eus war vel ye penaos oa bet rouet ur bochad aran da medicenerien zo o deus laket an ensedoesur da ar meret. Liam ouzo etre gynécologorien hag a la bourvao. Un el komite oe savet e daouvil ugent, ar ler zo bet savet un enklask broadel a resur. Me gartoz a reom c'hoaz pen komans an enklask ze. Zo ken ugen vla zo bremañ a baoe e bet laket esur war marada yered, hag a baoe pem bloa e bet difennet pozi un sedou e korf ar maouezet. En klask ouz plan, drouk mouget e korf ar mehet. Loden gentan, breiz a dezet o vunta war penou bras bet a yehet. Ar un dro e kendal Isabel da enklask ar an emplantao esur a gizu peta neus klasket Isabel ober. Fellout a radei gant ar gevredigez neus savet heulia un ent. Liam vefe etre pristiuster an enstedou a gefedou ar metalou pouner war korf ar maouezet. Gant er enklask e bet en dare pred Isabel gant Sidonie Révillon, enklask eriz a geokimio rezanei e Brest. I specializet war an teknik da dermini orin an danvechou. A peta zo bet grouet gedor skiontourez. Sidonie Révillon ne savet dielfenadennou kenta var gorzennou ur vaouez, trom da falop e galek. A youlva di doa renet ar studiadenze e daouvil triwer, hag ar pal oa gouzout hag an vefe ADN metalo an ensteud strewet e korf ar plaret. Disorou an emproedennou a ziskouez eus lodennou bien ouarn hag an nikel e guyadou ar c'horzennou falop. An diouvreziadez, Isabel a Sidonie, ze doet a-benn da ziskouez o emproedennou savet di var danvez korfou a stok d'an enstedou esur. Chilaouam Ali Sidonie Révillon dortu a refe daou an enstedou ar ur c'horfo. Un doar e Tchernobyl zo ba o korf. Klan e maouezet zo gant an emplant esur, hag ar vech ma oa tenet an emplant e oa et stad an ol war velad. An emplantoù zo koz do foignou, kemenzen al kebe a skleror. Diskouezet ebet gant an diou-blar ez eus liam etre strewadur ar metalou e korf ar plared hag o symptomou. A diskouezet ebe disor an Arnaud Denson da benou bras bet ur yeret. Ya, kiniget ebet d'an ANSM neus e agence broadel surentez al louzeier hag ar produiou yeret. Isabel a Sidonie o deus rouet d'an agence an disorou e miz genver hag e mizere daouvil naontek. Kinig a reomp d'ur chilaou testeni Isabel just a war. A ne oan ket en gortoz tambet. An emvod kenta a oa bet re guz kouzlad. Deude oam tre dre un nor en a draon, heb na vefe los ket roud ebet deus an gweladen maril eng digemer. Goulen ebe ge Sidonie hag Isabel ma vefe savet un enklask broadel. Bez oa outret, me mat e d'ar vinisterez lardei iriandei e oa an emgao boutin homañ. Me michou va l'air an emvodze oa souezet braz an diou vaouez gant protokol an enklask. Ur protokol oa savet gant ur gynécologour eus Brolion, Gauthier Chen, fichet denan gant ministerez ar yered. Ar vrestadez Sidonie Révillon oa be buntet fin mez eus an enklask. Barz ar skipailh oa dagas ur studianen oa bodet meur a gynécologour zo brudet evit beza a du gant esur. Neuze enklasket on eus gant splant var liammo etre embregerez bayer hag ar gynécologorian. Deuet ebe laket darvel nag Isabel na Sidonie ar studienten neuzen, me kuzet ebe traoral. Ya, neus ket kazi meneg ebet deus ar metalou pouner, a neket a chu, chilaouam Sidonie Révillon. Buntet o deus ar hanom mez ar studiaden pet da ben. Betek ar c'hevredigezhioù gouz anverezet a zo bet lezet e mez deus ar protokol. Klasket on eus mon endar epret gant Gauthier Chen oa pen an enklask, me n'en deus ket respontet da splan. Un enklask neus euretchet d'ur mouzet tizet geuze pedur e padehe pamzek vle reire. Me ya, pen da ben, keiden oa d'ar maouezet o deus an ensteud zo drez da pembla hag anterkan, d'ar peurlier sa. Neuze pa vin nous pen dekatrugen vla e c'halfem mon ar maouezet bout anavezet o nanmou ez officiel a kaout un digol. Vez an dublar ne ket a ben pemzek bloa amañ e voret kinig un dra bennak, me bremañ. Achetu per a gant Isabel. Piou a c'hell kredi eo ben pemzeg la pa teuio ur mez disor ou ar studiadenze e talvezo ar boan c'hoar.
Peta zo be gourouet gant ur merc'hiet urwer bout dembonet ur protokol sun. Ne oa tche achu en affaire? Ne oa ket, evel just e oa fuleuret ar revredigezhioù alert kontraception a victime DMI, a kaset de doa al dizer da vinesterez ar yeret e mis revrer daouvil var nugen. Fe la rade kaout an emgao gant ar ministerez vid eskem di var dizem glevioù. Isabelle i doa kaset ur gemenadenn brevez da grisel ratigné ie a zo renerez d'an ANSM. Jonge peus an ANSM a jo agence broadel surentez al louzeier. Un emvo doa bet arret neuze e tre an div vaouez. Hag Isabelle a ziskouze ne oa ket gwall an avezet an doser gant ar renerez. Men ar fin, ma du grisel ratigné evit lar ne ket kem poel ar studiadenn savet gant ar vinesterez. Ni deus ket respontet da splank en ebeut grisel ratigné. En klask ouz plan, drouk mouget e korf ar mehet. Loden gentan, breiz a dezet o vunta war penou bras bet a yehet. D'an eugen a vizme daouvil daouar nugen oe savet un emvo de Paris. A peta oa c'hoar vezet i transplant. Sidonie hag Isabelle oa bet e Paris neuze evit kinnig o arguzennoù dir hag izili ar ministerez, a d'an emgaoze oa deuet ie grisel ratigné just a war. A plan ne oa ket gortozet renerez an ANSM gant ar real. Chilaouam Isabelle, divar ben an digoueze. Soaziz tre oa. Ken no doa bet dim ar berzidit tapout 10 minuten evit distannañ a ro kregi gant an emvod. A nana veze ket di leuridi ar ministerez ken ebeut. Kal straou divar ben an doser. Entonnet oe Christelle Ratigné geper oe kanieg ge Sidonie. Dia, kinniget di doa Sidonie un enklas divar ben ar metalou pouner, dia zezet var disorou kenta e dilfedennou. Hervez an enklas kerez ma bouez sevel enklasko var ar metalou. Gant ar pal, kavout ar hudennou liamet gant an ensteud. Peta e disor un emvo de sun eusen. Christelle Ratigné oa du pendaben gant kinnigioù Sidonie hag eo biologourez ie. A goulennet i doa eve fe kaset divezator an enklas broadel. Kate man eve feke a hantaouet un dra a dremen fe e biou ar poezusa. A ne fele ket a dud an emvo deilad an enklas broadel, me ar fin deus a santet memestra hag eo an rediet. Pa an eus savet an enklas gant splan oa rak treset komans enklas Sidonie e ben nebeut michou, ouzpen un enklas broadel ad hinchet. A peta zo bet diskleriek gant an ANSM. A santet ebet gant an agence aotre yalhad evit an enklas se, goude m'ave fe kadarnet ar protokol kinniget gant Sidonie Révillon. Redeo ie sevel ur skipaiad a dud ar benik va evit ze, da la rede ma red kavout tud zo e specializet var yeret an dud. Me desket don eus goude an enklask vo kroget an enklask broadel e daouvil tri var nugen a ben ar fin, me ortoz ma an bras. Ya, evit poen ni de che roet iotre ur ministrerer ar kennigo enklas Sidonie. Non, me an diou vretonez Sidonie hag Isabelle no deus ket c'hoant lezel an traoù da vont egise, me lardeur. Merci Brasdor et transplant evit an displegadenno sun, an displegadenno peus roet dom ar ouen klask, ur sujet mila bouez avit kalsa voezet e brochal hag erbet aber, diskozet o peus stourm an diou vretonez avit lakad arvel kudenno an ensteud do e sur. An enklas zo dalen var an lerien splant pikorg evel just. Merci Brasdor. Achue an abadel, el neus laret an itronsplan e c'halit kavout an nol enklasko ar an ensteud o e sur ar lerien internet ur media dizalr. Moyen vodor iwe ma fotador roen donezon deus plan bevai nara ur media drugare d'an ar gansen. Merci bras de Thomas Laken avid an teknik a de Metik Jacques Vargas. Posub vo kavout an abadennement dre podcast ar lerien Radio Breizh Butch Bezedach. Tcheno, a jouet d'or.